wali. Hanjeuet tapeusalah wali. Memang éh nan keumampuan. Maka watée teujadi MoU Helsinki, wali mogok makan. Hareuwoe keunoe, karena hai biwoe lom watée masa wali. Geumogok makan hareuwoe wali teuh. Baru puwoe wali lah. Nyan pat dasar. Nyoe keuteurangan Teungku Musa Tiro. Lôn hana kuteupeu. Geupeugah lé Teungku Musa Tiro, sampai mogok makan. Wali peungéh woe. Kenapa kon? Geuteupeue geusadari. Selama 29 thon di peungasingan, hanjeuet geugidong Aceh meusigoe. Bumoe teumpat geulahé, hanjeuet lé geugidong. Ha? Nyan ureuëng peugöt perlawanan lawan negara tu. Bék hana umpat. Tapi maka kemudian na lam MoU Helsinki nyan keuh, maka wali ék mampu geupuwoe dan syahid nyan atau meuninggai di dalam nanggroe sampai uroe nyoe jeuet tajak ziarah bak kubu wali. Mat sampai meuninggai di Sweden, lagée dok paneuk, meuninggai di Sweden, Amir Sak meuninggai di Sweden. Kiban jak saweue keunan, hana soe jeuet saweue. Jadi nyoe nyang lôn peutrang bak ureuëng droeneuh, syedara-syedara lôn. Arti jih memang peujuangan 1976 hanjeuet tapeusalah ureuëng dalam nanggroe. Nyang jeuet tapeusalah ureuëng luwa nanggroe. Asai ureuëng luwa nanggroe mandum jeuet tapeusalah. Teumasok lôn, thon 2000, lôn salah cit. Pakon hana kuyue seutôt prang. Ha? Padahai luwa nanggroe hana ureuëng nyang dukong pemerintah. Padahai hana seutôt prang tadi. Ha? Ternyata memang hana soe ék seutôt prang. Karena ureuëng Aceh peugah galak that geuprang lagée pajoh bu, bulukat beungoh. Geupeugah, ya rasa 25 ribée, maka hana pat lakée tanggung jaweueb. Ureuëng luwa nanggroe, ureuëng dalam nanggroe pun hana pat lakée tanggung jaweueb. Karena galak droe lam prang. Oke, karena paham-paham menyesatkan ibi. Muprang, muprang rakyat. Beudôh ulama, muprang. Habéh teuma ulama tu. Nyoe peureulée lôn peutrang tugoe éh. Silakan nyang lakée ék keunoe. Na jeulaih, Bai? Jeulaih, Pak Pres. Tapi meunoe, Pak Pres, nyan meuka na lagée nyan memang kan, hai ureuëng mungken meunoe hana geuteupeue informasi trok di luwa kiban kan. Mungken Pak Pres leubeh geuteupeue. Deungon na peurdamaian nyoe, seubeutôi jih hana teubandeng ngon teupike geubeujuang ureuëng nyoe seakan-akan ngon, hana seubandeng ngon korban ureuëng. Memang nyoe nyan. Tapi lagée droeneuh peugah hana soe yue beureuntikan prang nyoe. Jih kana seubab meunyeubab jih meunoe ka sistem balah dendam. Singoh ipoh aneuk lôn, ipoh ureuëng chik lôn. Jadi beudôh u laén lom, beudôh ipoh gampông jih, nyang keuh meunan. Maka jih timbul ramé ju peujuangan tanyoe. Bukan arti tanyoe, seakan-akan taba lagée bahasa jameun tapeugah berhasil, keukuatan gob leubeh kong. Tapi deungon na karu tanyoe, jalur PBB atau dukungan negara gob leubeh diutamakan. Karena meunyoe memang tanyoe hayeue prang, pakon han seuleusoe tapeugah meu-10 thon atau 5 thon kan. Jadi tanyoe hana teujadi sokongan negara luwa, mungkin hana teujadi merdeka nyan. Ya, salah satu jih jalur damé nyoe deungon musibah tapeugah tsunami. Oh, taeu seubeutôi jih memang hana, meusti tapeugah aju tanyoe menyerah. Mungkin hana peureulée jak peugah perjanjian lagée butir-butir MoU nyoe. Deungon na perdamaian nyoe, taeu na lah kelebihan bacut, hana nol mandum lheueh peujuang tanyoe kah? Okey, keu nyang Pak Pres taharap keu beuna perubahan kah? Ada kerusuhan, kecoa doang. Jadi kan, nyang peureulée pakon lôn ungkap nyoe mandum ilée, bék lé korban bansa Aceh sia-sia. Meunyoe geutanyoe hana tapeusiapkan lé keukuatan, karena ideologi Aceh Merdeka ka meutamong geutanyoe bak nyoe 48 thon ka inoe, atau 49 thon, atau 50 thon ka, siteungoh abad. Siteungoh abad. Jadi watée tamulai bak 51 thon nyoe, bék lé pola jameun. Pola nyang ka korban ureuëng dum nyan. Jeuet tapeukorban ureuëng, tapi bék teujadi lagée nyang ka teujadi bak 1976. Karena di luwa nanggroe hana keukuatan sapeue. Na ci bayangkan, 3 juta meugom Banda Aceh. Di luwa nanggroe éh keudroe. Éh keudroe. Ha, kiban? Hai, tengok lam TikTok, kiban sibuk, kiban. Nama, kita pastikan dari pihak nama. Jeuet, alhamdulillah. Dari kan Surabaya. Ya, ni kali telepon tu, hana peue. Rab, jadi, nah, tagantoe lé lom. Info di luwa lom. Ka na info di luwa lom, Pak Pres? Ha? Peue info di luwa lom peue? Jadi, kaya peugah, balon lagak that bri penjelasan. Gohlom na sipo sinyak nyang tem bri penjelasan lagèe nyan. Meunyoe ureueng hana muphom kan seakan-akan, peue kheun, kiban seakan-akan droe hana setuju perjuangan. Ya kan? Jadi, meunyoe ureueng muphom, nyan keuh uroe nyoe harôh tarubah pola jih. Teuntèe hana mungken droe nyang lanjutkan perjuangan nyan di lam nanggroe. Nyan ka sangat beutôi nyan. Tapi uroe nyoe meunyoe hana neupeugah lagèe nyan, nyang sayang rakyat sendiri. Nyang sayang rakyat. Rakyat lam nanggroe tu lagèe AL peugah, nanti keureuja lé ureueng tu. Bak kira-kira ikeuneuk meurdeka siat treuk, ka lé ureuëng han tem keureuja, teungoh ikeureuja, ikira na prang lom. Prang tan. Akhé jih putôh keureuja gob. Jih harôh beutôi-beutôi beujeulaih konsep. Berarti meunyoe memang MoU toh hana galak, peue dasar hana galak, berarti harôh tagantoe laén. Berarti beuna prang lom. Beuna prang lom, bék peugah-peugah ideologi tu uroe Tuhan. Jadi peue nyang lôn peugah nyoe itamong bak ureuëng dum. Itamong, kecuali nyang lagée-lagée awak-awak reton lôn peugah, nyang awam ngon awak, peue kheun, siteungoh pungo. Jadi nyoe keuh nyang lôn sampaikan, ilôn hana meudaleh lôn peugah. Oh, ideungoe, ideungoe. Nyang tujuan lôn adalah bék sampai bansa Aceh keureubeuen sia-sia lom. Oh, meunyoe prang, prang jak ureuëng Aceh tem. Tapi soe nyang tanggong jaweueb prang? Soe panglima prang jih? Soe nyang beuntuk panglima prang ureuëng? Sedangkan prang ka Muzakir Manaf panglima uroe kon. Nyang laén meugantoe Muzakir, soe gohlom na nyang beuhe. Nyang dôb ka 20 thon. Nyang neupeugah ideologi, ideologi. Ideologi ka lôn peugah, ideologi adalah memisahkan diri pada Indonesia. Nyan keuh ideologi. Berarti dari provinsi beujeuet keu negara, nyan keuh ideologi. Tinggai cara cok pisah droe kiban. Kon nyan tinggai tapeugah kiban cara. Han jeuet meunoe meudeh, han jeuet meudeh meunoe. Nyang cara beujeuet kiban cara. Bék ideologi dong bak garéh hana sesé. Awak nyoe keu ideologi dong bak garéh hana sesé. Nyan kon ata ortodok triple. Ata fanatik triple beuh, ata pungo triple. Ata jameun si, ata ka lewat han jeuet lé pakai. Han jeuet lé pakai dong bak garéh, dong bak garéh. Hana wéh-wéh. Jak lé limong droe udeh lauteun, salôb lé muka, dong lé bak garéh. Nyan kon cara jih lam peujuangan di era modern. Jidong bak garéh, ya, meusaboh tarjan. Peue ron tulisan meusaboh? Lakée ék keunoe ju. Nyoe han jeuet tapeuék, aneuk-aneuk miet nyang han jeuet tapeuék jih. Troh keunoe tu laén tapeugah, laén dipeugah jih tu. Yue ék nyang gurée-gurée jih, pat teulon, yue ék keunoe. Nyang ka lôn peuék, meunyoe jih hana treb-treb tu. Nyoe salah-salah peugah bah hana treb meunyoe ék lam LC. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Syekh. Lôn simak lé, Presiden. Lôn simak lé. Waalaikumsalam. Salam. Iban Teungku Roger, peue nan geupeugah? Peugah aju. Hana, lôn simak lé, lagak sayang pembicaraan droeneuh, Syekh, lagak-lagak, Presiden. Jadi lôn simak lé 5 minit. Ya, jeuet. Ya, saya kata mo lam koma lôn ka lagak, dia temu koma laén ka debat ngon lôn, dawa ngon lôn. Hana meudaleh jih. Agak nyang siteungoh-siteungoh pungo dah pupulih pungo. Meunyoe nyang hana pulih pungo dah pungo beutôi-beutôi ju, bék payah seumayang, bék payah lé puasa. Okey, tumi ju. Tumi deh. Ya, lôn bahai lom. Jadi nyang peureulée lôn peugah Teungku, nyoe sambong ata awak telepon bunoe. Peue peugah, nyan ka beutôi beuseuki. Karena perjuangan Aceh Merdeka 1976 hana merdeka kon salah ureuëng lam nanggroe, kon salah ulama, kon salah teuntara, kon salah rakyat, kon salah mahasiswa, tapi salah ureuëng luwa nanggroe. Nyan dub 29 thon ureuëng muprang hana sipo sinyak. Hana nanggroe nyang mampu muprang hana piôh-piôh meusiat. 29 thon. Nyoe keuh di Aceh. Tapi di luwa nanggroe peue peuset? Di luwa nanggroe hana peubuet sapeue. Hana peubuet sapeue. Teumasok lôn. Tapi lôn beurangkat thon 2000. Kon thon sigohlom nyan, kon thon 78. Lôn thon 2000 beurangkat. Barô lôn kuteupeue. Di luwa nanggroe memang hana peubuet sapeue. Jak diskusi keudroe, jak main judi keudroe. Ha, nonton lé peue nyang teujadi nyang na di Aceh, ureuëng muprang, padub droe meuninggai, soe nyang ka meuninggai. Nyan na nyang itanyong. Kon diplomat. Meunyoe di Eropa kiban? Lôn di Eropa hana kuteupeu. Tapi realita jih hana peunah lôn kutanyong lom. Hana lom na kudeungoe, baik nyan Dokto Seni, Dokto Jenny, na dialog-dialog deungon negara-negara luwa, peue keu ambasador, peue keu duta, duta antara Inggris, duta Australia, duta peue, hana tom takalon na dialog. Nyang na kon ngon wartawan bangai, wartawan peue kheun Tempo, meunyoe lôn hana salah. Nyan nyang na dalam sejak 29 thon ka ureuëng tinggai di peungasingan, tok nyang na sigoe lôn kalon wali dialog deungon Tempo, deungon majalah Tempo. Ha? Nyoe lôn hana salah. Nyang laén hantom, meunyoe na, meusipreuk ureuëng bak video. Meunyoe wali pernah dialog keunoe, dialog keudeh, jak keunoe, jak, pasti meuseuprek. Meunyoe audio ka le that, audio penerangan. Nyan gata-gata, hanjeuet jeuet sebagai lamiet, nyan lawan musoh tanyoe Jawa, musoh indatu tanyoe Jawa. Nyan na. Nyan hanjeuet dijajah, ka droe salah droe teuh. Geupeutayek jok Aceh keu gob. Ha, nyoe nyang peureulée harôh lôn peugah. Jadi nyoe nyang peureulée lôn peusampaikan bak ureuëng droe. Oke, jadi nyang keu lagée nyan nyang teujadi nyoe. Bahwa di luwa nyang salah adalah ureuëng di luwa nanggroe. Nyan ialah. Nyoe ureuëng nyang salah tu. Ureuëng di luwa nanggroe. Berarti meunyoe lam nanggroe muprang ka lheueh keubri bukti 25.000. Aci buktikan ureuëng luwa nanggroe. Toh na dialog-dialog internasional. Nyoe harôh lôn sampaikan. Karena sayang that bansa Aceh. Sayang that bansa Aceh. Jadi lagée nyan jeuet lôn sampaikan, silakan dilée. Nyoe soe, peue adoe lôn di Kausar nyoe peue lé? Kausar, peue lé ku eu profil lé, peue lé? Kon. Lanjut. Beutôi. Aci peugah haba. Beutôi, beutôi, Syekh kan. Beutôi, karena meunyoe memang di luwa nanggroe dipeugah pelom, jadi kan sayang keu ureuëng-ureuëng nyang memang mantong darah perjuangan. Arti kata, setiap nyang geupeugah geupeugrop-peugrop kan di grup. Enteuk kejadian lah lagée-lagée wa contoh di Minimi meunan, Syekh. Maksud jih, jinoe kan solusi jih untuk tacok merdeka bék dipeugrop-peugrop kiban, Syekh. Nyang meunan sedih, bék dipeugrop-peugrop lagée nyan. Meskipun dipeugrop luwa nanggroe kadang lagée droeneuh peugah, jak diskotik keudroe, inoe dipeugrop-peugrop aneuëk Aceh nyang memang mantong galak that nah. Angkeuh, kiban cara nyang harôh ditempuh bék dideungoe lé ureuëng luwa nanggroe nyang memang ipeungeut ipeugah nyan. Meunan, Presiden. Ya, jadi, meunyoe peureulée ingin peugöt perjuangan di era modern kan, meunyoe atas 1976 nyan ka gagal. Nyang na bak MoU Helsinki. Meunyoe untuk merdeka secara absolut nyan gagal kan. Nyan dari masa wali. Doktor Husaini, Doktor Jenny, Malik Mahmud, Jakim, peue kheun nyang luwa nanggroe. Ureuëng-ureuëng nyang diplomat nyan, apa karya, kon jih nyang ureuëng nyang na lam jajaran wali Teungku Hasan Tiro mandum gagal. Hana mampu geujalankan perjuangan merdeka secara absolut. Tapi, hasil ureuëng nyoe muprang lam nanggroe, berarti nyang na tok bak MoU Helsinki. Nyan pun ata ibi hadiah. Ata ibi hadiah nyan. Atas terjadi tsunami. Kon ateueh beureukat awak nyoe jak dialog. Atas terjadi tsunami. Nyoe peureulée lôn peugah. Berarti atas 1976 gagal. Nyang kata kunci gagal. Berarti meunyoe peureulée melanjutkan pola perjuangan era modern, jeuet cok lagée contoh nyang ata wali peugöt. Berarti wali geupeugöt pemerintahan negara di pengasingan. Meunyoe ingin talanjutkan lom, nyoe soe lom telepon. Peureulée beuh. Halo? Waalaikumsalam. Hai. Nah, jadi, awak telepon lah nyang seulama nyoe berbeda, inoe ka galak geupeugah. Hana meudaleh, tapeupuléh pungo ureuëng bacut-bacut lé. Jadi, arti jih, meunyoe peureulée ingin talanjutkan perjuangan, kata kunci jih ilée, perjuangan 1976 berakhir bak MoU Helsinki. Mu ata ibi hadiah ateueh dasar, peue kheun tsunami, nyang penting nyang dialog aneuk buah wali mandum. Aneuk buah wali mandum nyang dialog, sampai panglima prang meunan cit. Mandum ata imuyueb mandum, perjuangan 1976 mandum. Berarti nyan saboh fase ka selesai nyan ilée. Meunyoe ingin talanjutkan perjuangan, jeuet tacontoh. Meunyoe memang takeuneuk peugöt hana tateurimong MoU Helsinki. Jeuet jih. Berarti peugöt pemerintahan negara di pengasingan, Berarti gantoe nan laén. Karena ata Wali na bak MoU. Gantoe laén. Miseujih RAD nyang na muncul, RAD Republik Aceh Darussalam. Nyan contoh. Atau TAD, atau lôn peugöt lah, TAD. Peugöt pemerintah negara dipeusingan, beujeulaih soe presiden negara. Kon lagèe lôn nyoe presiden lam Aceh, padahai kupeugah presiden negara, itimbak aku, idrop aku, ipeuhabéh aku. Hanjeuet kupeugah presiden negara, paléng jeuet kupeugah presiden ARC. Oke? Meunyoe na ureueng cok beuhe di luwa nanggroe, peugöt sistem pemerintah negara di pengasingan di luwa nanggroe. Karena nyang jeuet peugöt perjuangan, dua boh kekuatan nyang jeuet peugöt perjuangan. Saboh sistem negara di pengasingan bersama diplomatnya, nyang saboh teuk tentera, panglima tentera nyang na beudé. Nyan nyang jeuet peugöt perjuangan. Rakyat hanjeuet teungku. Rakyat nyang jeuet bantu dan dukung. Jadi cara jih nyan, meunyoe memang hana tapeulaku meunan, ya seunang hana seunang. Peukuat MoU. Ramé-ramé tu tajak tapeukuat MoU, head to head ngon Jakarta, selesaikan MoU sampai na batai watèe. Apalagi ureueng na Muzakir Manaf di FAD nyang latar belakang beutôi-beutôi dari panglima. Tinggai nyan Teungku Roger. Ha, lanjut. Beutôi, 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 beutôi. Angkeuh cuma meunyoe dalam pemerintahan ataupun dalam Mualem ngon Dek Fad, angkeuh nyan lagèe lagi MoU nyan. Laén hana cara nyoe bak ureueng nyan, nyoe bak ureueng nyan kan, nyoe merdeka kan, ha, mungkin sama sekali lagi kan. Ha, nyoe bak ureueng nyan kan menuntut MoU Helsinki nyan. Hana, awak hana lawan negara lé. Awak si Muzakir Manaf hana lawan negara, tapi diselesaikan peue nyang ka sepakat lam MoU Helsinki. Nyan dasar jih awak laén lanjut. Karena meunyoe lawan negara lagèe Wali ka lôn peugah ko. Wali geupeugöt lawan negara di lam uteuen gak lawan. Gak peugöt perlawanan lam uteuen bak Gunong Halimon inan. Meunan geudeklarasi lawan, meunan peucrok di Soeharto. Payah plueng Wali keudeh u luwa nanggroe. Tapi mampu, beuhe that Wali. Lam uteuen sithon siteungoh nyan. Walaupun hana geuéh lam uteuen leubeh, habéh rumoh ureueng, gantoe keunoe, gantoe keudeh éh. Ya kan? Kiban? Kiban Teungku Roger, meunyoe ka lheueh peugah haba tôp mic. Ha, meunyoe ka lheueh peugah haba tôp mic lé. Ha, meunan. Jadi meunyoe ka lheueh buka mic, kira lôn keuneuk seuôt peue lôn peugah. Oke. Jadi kemudian meunyoe tanyoe uroe nyoe hana nyang lawan negara lé. Nyang na uroe nyoe lôn peugah lawan sama keudroe-droe. Nyang deungoe. Lawan bak TikTok keudroe-droe, peusalah po nyoe, peusalah po jih, teumeunak, lakèe timbak, kah kon ureueng dong bak garéh, kamoe ureueng dong bak garéh. Tapi nyang peugah kon lé lawan negara. Maka nyang lawan negara lagèe Wali, nyang lawan negara keuh, nyang lôn peucontoh. Lheueh nyan soh lawan negara lagèe Teungku Lah, lagèe Ishak Daud, lagèe Abu Muni, Ayah Muni, dan termasuk peue kheun Ahmad Kandang, si Arjuna, nyan mandum lawan negara. Lawan negara udép dan maté. Ha kan? Jadi kemudian Wali geubeurangkat u luwa nanggroe, mantong lawan negara, hanjeuet woe lé, 29 thon hanjeuet woe. Tapi meunyoe awak nyang di luwa dinoe, Peuté Fadlun, Peuté Yusra Habib, Gurèe Rahman, nyan kon lawan negara. Di awaknyan adalah peuleumah-peuleumah hayeue droe mantong, peugarang-garang droe, kèe ureueng dong bak garéh, kèe ureueng ideologi, kèe ureueng aneuk buah Wali mantong dong timang bak garéh. Nyan nyang na ilakukan awaknyan. Tapi hana lawan negara. Toh bukti hana lawan negara? Jeuet iwoe siat keunoe u lam nanggroe. Jeuet woe Jakarta, lagèe Fadlun jih inong saban lagèe inong lôn, Sunda. Jeuet woe keunoe sidabé keudroe. Meunan cit Yusra Habib, jeuet woe u Takengon, jeuet woe u Jakarta. Meunan cit Musanna Tiro, jeuet saweue ureueng meukawen, jeuet meusaweue ureueng meuninggai. Nyan hana lawan negara keuh. Tapi peugarang-garang droe, bahwa kèe ureueng aneuk buah Wali, kèe ureueng peungikut Wali, kèe ureueng garéh Wali, nyan nyang na inoe. Inoe nyang lawan peue? Sama keudroe-droe, peusalah ulama, peusalah teungku, peusalah ureueng lam nanggroe han tem lé muprang. Padahai ka lheueh tapeugah, bansa Aceh ka lheueh muprang 25 ribèe keureubeuen. Kiban hana muprang? Ulama syahid inan.